social media long ke thek long chu September thom kep arni la sini litum la non indigenous mane dak amunit atum kali la ke claim back apang ke la ke KARBI atum phan lang plot pen si ke claim la hela KARBI akhe phan lang plot pen si ke claim lo KARBI atum phan rat angbong pirthe angbong ka pe klang kam tum je KARBI atum ke thang da suli le jat le vialin tame dong tip tame ing thok prat tame ko abisar la tum ke claim la si la so kahin no pik akam claim la sini tungge la pen la ke claim ta hala ke claim la pen ka publish hala tum lo athe mahala tum claim lo anu ka prek hada vedet kente anu ka prek si ka pe klang nunji po ave hala tum si ka pe klang lo hala tum si ka publish lo hala tum le publish ble te jok ta chini dunde de jile hada hala tum bahini vet kente hala lo so pen hala kopilo ne api bahini vet kente ne ge monit puta pu intung te kopini api hala tum bahini vet kente hala tum se pe klang lo ka publish hala tum lo ka ke selam hala tum lo lage KARBI aphan lang plot pensi ke claim lo lage rat nang no pir theng no KARBI atom phan aman papi pipet det nan pu alam si ke claim lo la si nelitum la so ke claim apot la arrest vek nang ji la pen ke hasti pivek nahi pusi nelitum kadiman lo la ke la so ke claim ke halatum ke claim ke lage command ni inut aphan pugali lage KARBI arrest aphan KARBI akhe aphan si lage lang plot pan si ke claim la si nitung ipuge government atum latum aphan arrest ra prabjing pen arrest ra ke chok lim hasti pivek nahi pona nelitung ipuge amat ningoy me melam BJP tu ini litum han sena attack tu wrong. Hala tum han arrest nangi pu pu tu de hala tum mange BJP tu mange ne litum han sena attack tu wrong. La si anke nil tum han attack tu wrong hala tum han arrest nangi pu da pu pe punishment pi nangi pu da pu pe bu ke kasi kroy dun son mande lu bonte. KARBI tum han ke lang rem ke claim ke kasi kroy dun son mande lu. La son ke la si kadu vita la ni tum APHLC tum arrest nangi pugi puapot punishment pi nangi puapot alam ke nang agnut ka preks atum seta re-examine tu tha pul amethang mathang chemata tu tha ke alang litum arrest nangi pu punishment pi nangi pu demand medet ke chok lo mala so kam la son claim lo te KARBI tum amman KARBI tum a respect into yuma la son laki kai kes ta intuyun elo la si BJP aphan punang kok athe ke alang litum phan si bang public atum election pen pe hai lo KARBI atum phan chot kali lo kadu ve tum phan ta ake me kam claim ye phan si ake me kam pulote kahe no mone tum phan arrest det ki ke la ake me kam lo gante no kahe no tum phan ke arrest redet pulote kahe no kam lo gante lage la son claim klede nai pusi ni tum BJP aphan punang kok lo lage alang litum si ruling party alang litum arideng si jakong do ke public itum si bang election pe ngape hai lo kente la hello ni alang litum man le pupe anu apre wan purong e chok jeder lo ako ini ta ilitum CM da pulo mati di non da ko putunang kok lo DCSP ta ni rideng si duk pugo mati pu ande DCSP tu people si la arrest rede ande ilitum CM si arrest ri purong lo mante la pulo itu masih MC arrest ripurong lo neliga chinia tenge DCSP tungge la songe arjulong lok lote plain district tuge do kokelo la nunge arrest vek pola ke komanya minister phanga chor juji pa lama le dake la si dakta la songe leader nei te non AP DCSP tum reporting summary kapang summary ke neli tunga matha ke hala nirideng si du po bang si claim re arrest ri purong lo bon pusing itu matha nang kok la si lake itum KARBI atum ahon man a dignity honor respect la hu ka pa ve kam si claim
lapot lake kaddo ka vetum ta matharangi lapen kaddo ka vetum ta KARBI atum phan a honman ka chibinangi a honor ka chibinangi dignity lapen respect ka chibinangi a kama bangke KARBI akhe phan po bang inut bahini po phan ngali KARBI akhe phan aman ni chipinai puga ilitum kaddo veta lake claim hur nai lapen thur pak nai la bangke ilitum ke manghutume melo non anda KARBI itu ing samria bangke punang kolesta in itum ka chinia tenge women justice forum tumbangke pulor komlo alang itu mange anu apret no pupelang itu APHLC pen women justice forum to na langke pu an parke akapre ka tenge do clip kopio polo ke do clip KARBI aphan aman chi ping tum tema bang dong sit dan ni bang putot kang thok ka de da lang don prong tong ke mema la bangke ilitum ning oyalam la son ke itum meme ilitum Charlie dunang po alam kali halatum naga tum son thot claim dunang po alam kali seta naga tum ke bang amithang akhe anong ke chepe doya phan an akhe anong kachi biya phan a respect kachi biya phan alang litum thur pakamat hala kacho claim akahe no bang phan chi thur bare lage dia Dimapur taunang bong we look at di ilige pupe ni tungke itung ta son thot livinang po bang phan lagi pugali dan ni tungi pu bangge a rona ting pen arrest ra action enangi a rona ting pulotente non tanang litum jok ta theklong po